da ni'n parhau bore yma gyda'r gyfres da ni wedi bod yn gwneud tymor yma dan y teitl Cyfarfod Crist, Profi'r Wefr. Ac i ni ar hyn o bryd yng nghanol tymor y grawys. Y cyfnod yna o'r flwyddyn le i ni yn raddol yn teithio tuag at Jerusalem. Yn hanesyddol, mae yn amser o'r flwyddyn lle mae Cristnogion trwy'r canrifoedd yn tawelu rhywfaint, yn paratoi yn hunain, yn difrifoli falle wrth ddechrau y daith tuag at wythnos bwysicaf y calendar eglwysig amser y Pasg. Nawr 2 flynedd yn ôl, mi oedd tymor y grawys yn wahanol iawn, yn doedd e, oherwydd bod y pandemig yn sgubo trwy y byd ac yn troi yn bywydau ni ben i weired. Ac oedd e'n teimlo yn amser trwm iawn yn doedd 2 flynedd yn ôl. Ond eleni, mae tymor y grawys yn teimlo'n drwm iawn am resymau gwahanol falle, oherwydd yn bod ni yn byw drwy gyfnod le mae yna ryfel trist a difrifol iawn ar gyfandir Ewrop am y tro cyntaf ers sawl cenhedlaeth. Heddiw, wrth glywed enwau llefydd fel Dnipro, Donetsk, Kharkiv, Odessa, Kiev, maen nhw'n enwau, rhai ohonyn nhw'n ddinasoedd, y rhai ohonyn ni falle heb glywed amdanyn nhw, rai wythnosau nôl. Ond maen nhw'n enwau nawr sy'n dod â delweddau anodd a trist i ni'n dydyn, o ryfela a dioddefaint. Ac felly gyda calonnau trwm falle i ni yn paratoi yn hunain tuag at y Pasg unwaith eto eleni. Os da ni yn zoomio allan rhywfaint ac edrych ar lwybr hanes, wrth feddwl am wledydd fel Rwanda, wrth glywed enwau fel Auschwitz, da ni gyd yn meddwl, dydan, am bethau trist, am ddioddefaint, am hiladdiad sydd wedi digwydd yn y byd. Wedyn falle bod ni'n meddwl am lefydd fel Dunblane, neu enwau falle fel Harold Shipman. A mae rhyw iaith oer yn mynd lawr yn cefn ni'n does, yn meddwl am y dioddefaint sy'n digwydd yn y byd. Mae'r rhyfel sy'n digwydd ar hyn o bryd a gwahanol bethau sy'n digwydd yn hanes, gwahanol brofiadau falle mae rhai ohonon ni yn wynebu ar hyn o bryd. Yn atgoffa ni yn bod ni yn byw mewn byd sy'n ar rhywbeth o'i le. Da ni'n byw mewn byd ydydan sydd wedi syrthio oddi ar i echel mewn ffordd real iawn. Weithiau da ni'n cael yn atgoffa hynna wrth weld chi ar y teledu. Ond yn aml, da ni'n gwybod hynna oherwydd profiadau anodd da ni yn hunain falle yn ei brofi. Oedd ffrind i fi, Meirion Morris, yn weinidog yn y de. Oedd e'n dweud bod e'n sgwennu rhai pregethau yn Comic Sans, ond rhai pregethau yn Times New Roman. Ac ar ôl ambell i bregeth Comic Sans, falle mai pregeth Times New Roman yw hwn heddiw. Ond weithiau mae angen difrifoli yn does. Mae angen i ni fel Cristnogion siarad yn real efo y dioddefaint a'r drygioni da ni'n ei wynebu mewn bywyd. Achos wrth weld rhai o'r pethau anodd yma, wrth brofi rhai o'r pethau yma, y cwestiwn mae llawer yn gofyn ydy ble mae Duw? Ble mae Duw yng nghanol y dioddefaint yma? A fel Cristnogion, falle bod ni hefyd wedi gofyn y cwestiwn, lle wyt ti Dduw pa mae dioddefaint yn dod i'n rhan ni? Falle yn bod ni wedi gofyn, wel os ydy Duw yn Dduw cariad, pam fod pethau gwael fel hyn yn parhau i ddigwydd? Wel, fel o'n i'n dweud, i ni'n nghanol cyfres Cyfarfod Crist, Profi'r Wefr. A heddiw, dwi eisiau ni ddifrifoli wrth i ni ystyried weithiau i ni'n gallu cyfarfod Crist a profi i wefr mewn dagrau. A ni'n mynd i wneud hynny drwy edrych ar hanes Lazarus
yn y Beibl. Felly mae'r darlleniad bore yma, Siôn, os wneud i glicio nôl i ni, yn dod o Ioan, pennod 11, dechrau darllen yn adnod 32. Pan gyrhaeddodd Mair lle roedd Iesu a'i weld, syrthiodd wrth ei draed a dweud, Arglwydd, tasai ti wedi bod yma, fyddai fy mrawd ddim wedi marw. Wrth ei gweld hi'n wylofain yn uchel, a'r bobl o Jwdea oedd yno'n wylofain gyda hi, cynhyrfodd Iesu drwyddo ac roedd yn ddig. Gofynodd, ble ydych chi wedi gladdu? Tyr di weld arglwydd, medden nhw. Roedd Iesu yn ei dagrau. Edrychwch gymaint roedd yn ei garu, medda'r bobl oedd yno. Ond roedd rhai yn dweud, ond i allai hwn, roddodd ei olwg i'r dyn dall yna, gadw Lazarus yn fyw. Roedd Iesu'n dal wedi cynhyrfu pan ddaeth at y bedd. Ogof oedd y bedd, a charreg wedi osod drosto. Symudwch y garreg, meddai. Ond dyma Martha, chwaer y dyn, oedd wedi marw, yn dweud, Arglwydd, bydd yn drewi bellach. Mae wedi gladdu ers 4 diwrnod. Meddai Iesu wrthi, wnes i ddim dweud wrtho ti y cei di weld mor wych ydy Duw, dim ond i ti gredu. Felly dyma nhw'n symud y garreg, yn edrychodd Iesu fyny a dweud, Dad, diolch i ti am wrando arna i. Dwi fy hun yn gwybod dy fod ti'n gwrando arna i bob amser, ond dwi'n dweud hyn mwyn y bobl sy'n sefyll o gwmpas, iddyn nhw gredu mai ti sydd wedi... lle dwi'n ar? Fy anfon i. Sori, maen nhw diadau wedi colli llinell gyda'i ymlaen i fydd. Ar ôl dweud hyn, dyma Iesu'n gweiddi'n uchel, Lazarus, tyrd allan. Felly Lazarus. Oedd Lazarus yn frawd i Mair a Martha, rhai o ddilynwyr Iesu. Buodd Lazarus yn sal ac fe fuodd e farw. A pan fuodd Lazarus farw, oedd Iesu ddim o gwmpas. 4 diwrnod wedyn, dyma Iesu yn cyrraedd, a'r peth cyntaf nath Mair ddweud wrth Iesu oedd, Arglwydd, tasai ti wedi bod yma, fyddai fy mrawd i ddim wedi marw. O arall geiriau Mair. Dduw, ble oeddet ti? Yr un cwestiwn da ni falle yn ei ofyn heddiw. Yr un cwestiwn mae llawer o bobl yn Wcrain yn gofyn heddiw falle wrth weld y dioddefaint a'r drygioni. A nes ymlaen mae'r dyrfa'n awgrymu rhywbeth tebyg, yn dweud yn adnod 36 a 37. Edrychwch gymaint oedd yn ei garu, medda'r bobl oedd yno. Ond roedd rhai ohonyn nhw'n dweud, ond i allai hwn, roddodd ei olwg i'r dyn dall yna, gadw Lazarus yn fyw. Mewn geiriau eraill, os wyt ti'n dduw mor dda hynny, pam wyt ti'n wedi cadw Lazarus yn fyw? Nawr yn byd ni heddiw, mae'r cwestiynau yma, y cwestiynau ungol yma, yr angst yma, yn gwestiynau cyffredin yn dydy. Yn gwestiynau mae pobl yn gofyn, yn gwestiynau da ni fel Cristnogion hyd yn oed yn gofyn weithiau pan da ni'n mynd drwy bethau anodd. Nawr mae lot o bobl yn credu mai y broblem ydy Duw. Mae crefydd a Duw yw y broblem tu ôl yr holl ddioddefaint yn byd ni heddiw, yn arbennig wrth feddwl am ryfeloedd. Mae pobl yn dweud, wel, heb grefydd, byddai'r byd yma'n llawer gwell a byddai dim rhyfeloedd i gael. Meddyliwch am yr diwynydd mawr, John Lennon, yn dweud, Imagine there's no countries. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for, and no religion too. Imagine all the people living life in peace. Dyna pobl yn meddwl yn mae Duw a crefydd sydd tu ôl pob rhyfel. Nawr, mae'n bwysig i ni fel Cristnogion fod yn real
a sylwi bod rhyfel yn aml yn digwydd yn enw crefydd ac yn enw Duw. Ac i ddweud y gwir, mae yna bobl wedi gwneud pethau ofnadwy yn enw Duw, yn does? A mae'n bwysig bod ni fel Cristnogion yn real ynglyn â hynny. Ond jyst achos bod rhywbeth yn digwydd yn enw Duw, dyw e ddim yn golygu bod e gan Dduw. Oherwydd bod enw Duw yn arbennig enw Iesu'n enw mor bwerus, mae pobl trwy hanes wedi camdrin enw Duw, wedi camddefnyddio enw Iesu mwyn cyfiawnhau pethau erchyll. Fe wnaethon ni weld hynna hyd yn oed wythnos yma. Dros y dyddiau diwethaf, felly bod rhai ohonoch chi wedi gweld bod Vladimir Putin wedi cynnal rhyw rali fawr i gael pobl Rwsia i gefnogi yr rhyfel. Ac yn y rali yma o flaen 10,000 o bobl, mae'n dyfynnu'r adnod bod dim arwydd mwy o gariad na bod rhywun wedi rhoi ei fywyd i lawr dros eraill. Ond wrth gwrs, be oedd Putin ddim yn dweud yw, nid dweud y geiriau yna ar y ffordd i ryfel nath Iesu, ond dweud y geiriau yna ar y ffordd i'r groes. Nid ar y ffordd i ladd elynion oedd Iesu pan oedd yn dweud y geiriau yna, ond dweud y geiriau ar y ffordd i farw dros i elynion. Ac yn ystadegol, dydy e ddim yn wir i ddeud fod rhan fwyaf o ryfeloedd y byd wedi creu gan grefydd. Yn ôl arbenigwyr, mae 93% o ryfeloedd y byd ddim byd i wneud â chrefydd. Mae mwy o bobl wedi marw dan orthrwm arweinwyr di-grefydd, fel arweinwyr ffasgaidd, arweinwyr comunyddol. 42 miliwn o bobl wedi marw dan deyrnasiad Stalin. 37 miliwn o bobl wedi marw dan deyrnasiad Mao Zedong yn China. O leiaf 20 miliwn wedi marw dan law Hitler. A mae sawl enghraifft frawychus arall o arweinwyr di-grefydd yn gwneud llawer mwy o niwed na'r hyn sydd wedi cael ei wneud yn enw crefydd. Ond eto mae'n bwysig bod ni'n real fel Cristnogion i ni fod yn ofalus fod crefydd, bod ffydd, bod hyd yn oed enw Iesu ddim yn cael ei gamddefnyddio i gyfiawnhau trais, i wneud dioddefaint ac arwain rhyfeloedd yn y byd heddiw. A pan da ni'n gweld hynna'n digwydd, mi ddylen ni fel Cristnogion fod y bobl cyntaf i sefyll a dweud ddim yn ein enw ni. Ddim yn enw tywysog tangnefedd. Ond wrth gwrs, nid cwestiwn academaidd, nid cwestiwn hanesyddol, nid cwestiwn athronyddol, na hyd yn oed diwynyddol ydy'r cwestiynau yma i bobl bore yma. Mae dioddefaint yn real. Mae dioddefaint yn rhywbeth mae pobl yn Kiev bore yma yn ei wynebu. Mae dioddefaint yn rhywbeth real. Mae rhai pobl yma bore yma falle yn byw trwyddo fe ar hyn o bryd. Felly, be allwn ni fel Cristnogion ddweud mewn ymateb i'r dioddefaint sydd yn y byd? Wel, dwi am awgrymu 4 peth syml. Mae yna lot o bethau na ddylen ni ddweud. Mae yna lot o bethau gellid i ddweud mewn cariad. A dyma 4 ymateb gobeithio mewn cariad. Ymateb cyntaf ydy, fel Cristnogion, allwn ni ddweud mai nid fel hyn mae pethau i fod. Ar ddechrau'r Beibl, mae Duw yn sôn am greadigaeth dda. Mae Duw wedi creu byd da. Ac ar ôl creu y byd, mae'r adrodd hyfryd sy'n mhenodau cyntaf Genesis yn dweud bod Duw yn dweud bod hyn i gyd yn dda. A mi oedd pethau'n dda. Ond ydy pethau ddim mor dda rwan, ydyn? Mae rhywbeth wedi mynd o'i le. Wrth edrych yn cwmpas ni heddiw, da ni'n gallu gweld bod yna ddaioni, bod yna lawenydd, bod yna stamp y creawdwr dal o'n cwmpas ni, a chybod, dros y ddeuddydd diwethaf efo'r tywydd mor dda, mae Eryri di bod
yn hyfryd, yn do? Da ni'n gallu gweld bod y byd yn sylfaenol dda. Ond eto, da ni'n gwybod fod yna gysgod a bod yna awel oer yn rhuo trwy'r byd heddiw. A fel Cristnogion, da ni'n gallu dweud pan da ni'n wynebu dioddefaint, mae nid fel hyn mae hi fod. Mae Duw wedi creu byd da, a mae Duw efo cynllun i ddod â popeth nôl yn dda. Felly fellwn ni ddweud mai nid fel hyn mae pethau i fod. Mae Duw yn y busnes o roed popeth nôl yn iawn. Mae Duw yn y busnes o adfer y greadigaeth yn nôl i'w ogoniant gwreiddiol. Chybod, un o'r pethau fydda i yn neud weithiau, dwi'n gwybod pam, siŵr o fod achos y pethau dwi'n googlo. Chybod, da chi'n googlo chybod am fel bod gennych chi ingrowing toenail, a wedyn ar Facebook da chi'n cael ad am rhyw cream i roed ar eich troed neu rhywbeth. Mae dyna sy'n mae'r byd wedi. Ond dwi'n cadw gweld pethau ar YouTube a Facebook ynglyn â pobl sydd yn adfer pethau. Chybod? Pobl sy'n cymryd rhywbeth sydd wedi cael ei restorio. Ac mae yna raglen poblogaidd ar y teledu, y repair shop dwi'n meddwl di enw fo'n, de. A maen nhw'n anhygoel yn dydyn, lle maen nhw'n cymryd rhywbeth hen, rhywbeth yn wreiddiol, oedd yn hyfryd, ynde, wedi cael ei grefftio gan grefftwr, ond dros amser bod e wedi dirywio, wedi pydru, wedi rhydu. Ond mae'r crefftwr yn gallu dod â fe yn ôl i'w ogoniant gwreiddiol. A mae hwnna'n ddelwedd ynglyn a be mae stori fawr y Beibl yn deitha ni. Sef ar y dechrau, mi oedd y byd yma'n dda. Mi oedd Duw wedi creu byd hardd a phrydferth. Ond oherwydd be mae'r Beibl yn galw'n bechod, mae yna ddirywiad wedi bod. Mae yna lygredd wedi dod mewn i'r byd. Yn gyffredinol, a mae'r llygredd yna wedi dod mewn i'n calonnau ni hefyd, yn dod. Dyna pam yn bod ni'n fel ydan ni yn aml. Ond y newyddion da yw fod yna, di hwn ddim yn y nodiadau, felly dyna pam bod yna swnio bach yn cheesy. Dyna pam bod yna repair shop tragwyddol. Mae'n Duw ni yn y busnes o roed popeth nôl yn iawn. A dyna pam bod Duw wedi danfon ni fab, fel dwi wedi deud o'r blaen, nid fel bancyr, nid fel cyfreithiwr, ond mae wedi danfon ni fab fel meddyg da. I achau calonnau brywiedig, i achau byd brywiedig. So dyna'r peth cyntaf. Llwn ni ddweud mai nid fel hyn mae pethau i fod. Yr ail beth yw fod Duw ddim yn edrych i ffwrdd pan mae'n gweld ni yn dioddef. Dydy Duw ddim jyst yn anwybyddu problem. Da ni'n rhai da am wneud hynny'n dydyn. Os da ni'n wynebu rhywbeth anodd neu'n wynebu rhyw broblem, da ni'n aml yn brwsio fe dan y carpet fel da ni'n dweud. Neu da ni'n rhoi rhywbeth off os yw yn rhywbeth anodd i ddelio gyda fe. Chybod, pethau dydd i ddydd fel rhyw jobsys o gwmpas y tŷ. Neu pethau bach fwy difrifol fel cael sgwrs anodd efo rhywun, le mae angen dweud sori neu rhywbeth. Da ni wastad yn rhoi pethau fel yna off yn dydyn. Ond nid fel yna mae Duw. Dydy Duw ddim yn edrych i ffwrdd. Dydy Duw ddim yn rhoi rhywbeth off. Ond mae e yn gweld ni yn ein dioddefaint. A mae e yn brysio ato ni. A mae e'n dod â cynllun at ei gilydd. Mae Duw yn gweld ni yn ein dioddefaint. A mae e'n sefyll gyda ni. Ti'n arwain ymlaen at y trydydd ymateb. Sef mae Duw gyda ni yn dioddef. Yn hanes Lazarus, mae'r chwiorydd Lazarus yn naturiol yn flin efo Iesu i ddechrau, am beidio bod o gwmpas i ddechrau. Pan mae'n troi lan, maen nhw dal yn flin efo fo, am beidio wneud rhywbeth yn syth bin. Maen nhw'n meddwl bod Iesu yn ddi-hyd rhywsut. Maen nhw'n meddwl bod Iesu yn ei hanwybyddu nhw yn ei hawr o angen. Ond oedden nhw'n anghywir.
Drychwch ar ymateb Lazarus yn adnod 35. Roedd Iesu yn ei ddagrau. Maen nhw'n deud, mewn rhai cyfeithiadau, mai dyna adnod byra'r Beibl. Ond eto, ar rywyd yn adnod mwy profound y Beibl hefyd ynde. Roedd Iesu yn ei ddagrau. Iesu y Duw ddyn, Duw yn ei ddagrau gyda'i bobl. Dydy hwn ddim yn ymddangos fel Duw di-hyd. Dydy hwn ddim yn ymddangos yn Dduw pell, out of touch. Mae hwn yn Dduw agos. Yn Dduw sydd yn dallt ni, yn Dduw sydd efo ni, yn Dduw sydd yn cydymdeimlo efo ni. A mewn ffordd, dyna yw'r prif neges o'n i eisiau rhannu heddiw. Achos yng nghanol yn cyfres ni o gyfarfod Crist a Profi'r Wefr, o'n i eisiau deud bore yma, gyda sŵn rhyfel yn cwmpas ni a dioddefaint fwy personol, dwi'n gwybod y mywyd rhai ohonoch chi. Mae nid dim ond yn yr euphoric da ni'n gallu cyfarfod Crist a Profi'r Wefr. Ond i ni hefyd yn gallu brofi fe yn y dioddef ac yn yn wylo, oherwydd bod e yna yn wylo gyda ni. Ac yn bersonol, mae Duw sydd yn crio, Duw sydd yn wylo, yn Dduw y gallai i gredu ynddo fe a'i ddilyn. Mae'r syniad o rhyw Dduw pell fel y Duwiau Groegaidd, mae hwnna'n amhersonol iawn, dydy. Ond natur bersonol Iesu sydd wedi'n hynny ato fe. Natur bersonol Iesu ydy'r Duw a gallai gredu a'i ddilyn a'i gyfri, nid yn unig yn arglwydd, ond hefyd yn ffrind. A dyna sy'n hyfryd am Iesu. Ydy mae yn Dduw mawr sy'n cario'r orsedd, wedi marw ar y groes dros yn pechodau ni, ond hefyd mae yn frawd sy'n gallu cydymdeimlo efo ni. A mae rai o'n hen emynau Cymraeg ni yn portreadu hyn yn hyfryd, yn hoff emyn ni, byddwn ni'n canu ar y diwedd. Mawr yw Iesu yn ei berson. Mawr fel Duw, ie, ond hefyd mawr fel dyn. Mawr ei degwch a'i hawddgarwch, gwyn a gwridog teg ei lun. Mawr yw ef yn ef ar ei orsedd gadarn gref. Pan fyddai'n canu'r pennill yna, deigryn wastad o'r un llygad i ar y linell. Mawr fel Duw, ond mawr fel dyn. Bod Duw yn ei fawredd, bod o'n caru ni gymaint, yn gweld ni yn ein dioddefaint, nes bod e wedi diosg ei fawredd a dod ata ni fel dyn. Nawr wythnos yma, falle bod chi wedi gweld ar y teledu fod rhai o arlywyddion Ewrop, dwi'n yn cofio o ba wledydd, dwi'n meddwl oedd arlywydd Gwlad Pwyl yn un ohonyn nhw, wedi teithio i Kiev. Wedi diosg i mawredd fel arlywyddion, wedi gwisgo jeans a jumper, wedi teithio ar dren efo pobl cyffredin, ddim wedi cael y prestige arferol sy'n dod gyda bod yn arlywydd, ond bod nhw wedi mynd fel pobl cyffredin mwyn cyrraedd canol y rhyfel a dangos bod nhw'n sefyll efo arlywydd Kiev yng nghanol i dioddefaint nhw. A pan nes i darllen am hwnna, o'n i jyst yn meddwl, mae hwnna yn ddarlun hardd o be mae Iesu'n neud dros ni, yn dydi? Mae e'n frenin sy'n heiddi yr holl fawredd posib sy'n dod gyda hynny. Ond mae e wedi dewis dod fel person cyffredin mewn i'r byd toredig yma, achos bod e'n caru ni, ac achos bod e eisiau torchi i lewis mwyn dechrau'r gwaith o adfer y greadigaeth yn ôl i'w fwriad gwreiddiol. A wedyn yr ail bennill hefyd, Ann Griffiths yn dweud, mae'n ddyn i gyd ymdeimlo, ath holl bendidau i gyd.
Mae'n dduw i gario'r orsedd ar ddiafol cnawd a byd. A wedyn yn ola bore yma, y pedwerydd peth allwn ni ddweud yn wyneb dioddefaint. Bod Duw yn addo sychu pob deigryn. Yn yr hanes yma efo Lazarus, mae'n gorffen gyda Iesu yn dod â bywyd yn ôl i Lazarus. Mae gwyrth yn cymryd lle. Dyma Iesu yn gweiddi'n uchel, Lazarus tyrd allan, a dyma'r dyn oedd wedi marw'n dod allan. Roedd ei freichiau goesau wedi ei rhwymo gyda strybedi o liain, ac roedd cadach am ei wyneb. Tynnwch nhw i ffwrdd, meddai Iesu, a'i ollwn yn rhydd. Ar ôl wylo, mae Iesu yn gwneud rhywbeth am y peth. Ddim yn yr union rhan ffordd â Lazarus, ond mae Duw yn addo y bydd yna atgyfodiad tragwyddol. A bydd yn atgyfodiad tragwyddol achos bod Iesu hun yn gyntaf wedi atgyfodi. A dyna pam bod y Pasg mor bwysig. Mae Iesu yn atgyfodi fel rhagfylas o'r hyn fydd yn dod yn llawn pan fydd e'n adfer y cyfan yn ôl. Datguddiad 21 adnodau 3-5. Wedyn clywais lais o'r orsedd yn cyhoeddi'n glir. Bellach mae pabell Duw yng nghanol y bobloedd. Bydd yn byw yn eu canol nhw, a bydden nhw'n bobl iddo. Bydd Duw ei hun gyda nhw, a fe fydd ei Duw nhw. Bydd yn sychu pob deigryn o'i llygaid nhw. Fydd dim marwolaeth o hyn ymlaen, dim galaru, dim wylo, dim poen. Mae pethau fel yr oedden nhw wedi mynd. Nawr, da ni yn byw mewn byd o ddagrau ar hyn o bryd. A mae Iesu yn gweld ni yn dagrau. Mae Iesu yn crio efo ni. Ond rhan bwysig iawn o'r gobaith ar efengel Cristnogol yw bod ni yn cofio, ffrindiau, bod Iesu yn dduw sy'n mynd i sychu pob deigryn. Ac yn ei atgyfodiad ni'n cael rhagflas o beth sydd i ddod. Un o'r pethau hyfryd am amser yma o'r flwyddyn yw bod ni'n dechrau gweld coed yn blaguro ynde. Ar ôl y gaeaf oer a chaled a gwyntog, i ni'n cael arwyddion bod yr haf yn dod. Mae dal yn oer, mae dal yn wyntog, ond da ni'n gwybod fod yr haf yn dod. A mae'r un peth yn wir yn ysbrydol. Da ni dal i wynebu dioddefaint. Da ni dal i wynebu pethau anodd yn y byd yma. Ond yn Iesu, da ni'n gwybod fod yr haf yn dod. Da ni'n gwybod fod yna ddydd yn dod pan y bydd yn sychu pob deigryn.